Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambɛla mi go̱o̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Please nyuak kä kiɛ ko share kɛn di kɔkiɛn. Lɛr mɛ, lɛr mi ca lar rɛy wec kä Gambɛla. Okay. Lɛr mɛ ɛ wa tëëkɛ wut mi cɔal kɛ Abarash Okello, ɛ wut Bär. Wa ram kɛl mi ci tetdɛ cɛ lath kä lia̱a̱ duɔth cuat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Duɔth cuat ɛ teacher kä Gambɛla, mi lät gaat Nuɛrikä, ca jɛ näk kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci kuäär Alamitu kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl mëë cakɛ kuany gua̱th i̱ lat kɛ mal ti naar i̱ wec. Cuŋni diaal kɛɛl mɛn Bär tha̱a̱n in cikɛ bi raar. Tëëkɛ Bär ti ci gul plan in ɣöö bi kɛn yiëë gat in wä rɛm bi kɛn ɛ näk kiɛ bi kɛn ɛ bath. Ɛn wut ɛmɔ mëë wa tekɛ connection kä lia̱a̱ duɔth cuat kiɛ DC ɛnɔ. Wa wut ɛmɔ ca jɛ luny ɛn tɛ kä jɛn ciötdɛ cualɛ Abarash Okello. Wa jɛn ca jɛ luny kä court ɛn tɛmɛ Abarash Okello. Wa jɛn i̱ ca lar ni ɣöö i̱ thilɛ jɛ connection kiɛ thilɛ jɛ maar kɛ ram ëëdan ëë näk duɔth cuat kä Gambɛla. Nɔmɔ ca jɛ kuɛn. Kä nɔmɔ ca lar ni ɣöö ɛ kac ciɛ thuɔ̱k, wa nɔmɔ ni ɛ kac. Wut ɛmɛ Abarash ram kɛl mi ci tetdɛ thop kä lia̱a̱dan ɛn li̱w kɛ duɔth cuat. Ɛnɔ ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn täämɛ mɛn tuɔɔk Gambɛla. Ala ni diaal a ti la Nuɛr la kan, ti la Nuɛr ya nak. Ŋäc kɛn ala ti ji̱n ŋa̱t kä kɛ. Ti ji̱n a gua̱th mi gɔaa kä kɛ, ko ŋäc kɛn la kɛn mal, la ji̱ mal wi̱i̱ a luny kɛ, bɛ yo̱ yuɔr piny, ba ji̱ luny thilɛ mi bi tuɔɔk kä ji̱. Ɛnɔ. Gua̱th mɛ kuɛn ɛ warɛgadan ca gɔr ŋuɛn Nuɛri. Lar kɛn ni ɣöö ɛŋu mi luɔny kɛ Abarash Okello kɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Gambɛla kä ti ji̱n, kä jɛn ram mi ci yiëë ran, cɛ jɛ bath kɛ ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Gɔr kɛn warɛga, gɔr kɛn kuäär Alamitu mɛ la kuäär Gambɛla president mɛn ciek Bär, ɛn ɣöö ŋu mi luɔny kɛ jɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ti tetdɛ tëë kä lia̱a̱ ɛn da̱a̱n ci tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn i̱ tin kɔn ɛ wa i̱ yuɔr kɛ yop piny kä ɣöö ba ram, ba wut Nuɛr nɔm ba jɛ näk. Ɛnɔ. Kua jɛ lɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi na̱k kɛ duɔth cuaat ɛ jɛ ram ɛmɔ kä ba jɛ luny. Ɛnɔ. Kä ŋäc kɛn ta̱a̱dan ëë ci duɔ̱ɔ̱r cɔɔr lat kɛ jɛ. Duɔth cuaat ɛ ram mi tekɛ gaat, tëëkɛ ciek. Kä jɛn a lät kumɛ kä rɛy kä Gambɛla. Mi teacher mi ŋi̱i̱c kä Gambɛla teacher education ɛ Science College. Ɛnɔ. Kä ca yiëëdɛ ca jɛ bath gua̱a̱th mi jiɛn a thi̱n kɛ jiɛn a rɛy wec kä Gambɛla teacher education ɛ Science College. Kä cua yiëëdɛ bath. Ɛn ta̱a̱dan ɛn na̱k kɛ jɛ. Ɛ Bär ɛ mi ca coordinated kiɛ mi ca rialikä kɛn. Ɛ ram kɛl ɛn tämɛ jɛn ca lunyɔ. Jɛn ca luny rɛy thiec jiɛɛn ɔ kɛ latdan ɛ ca lat kɛ jɛ. Ram kɛl mi dee tetdɛ rɛy li̱eth duɔth cuaat kä Gambɛla. Jiök kɛ Mister Alamitu ɛn ɣöö ɛŋu mi luɔny kɛ ram ɛmɛ. Ɛnɔ. Cäŋɛ ni pɛth da̱ŋ rɛw ɛ wä nhiam kɛnɛ kɛn naŋ kɛ lia̱a̱ duɔth cuaat kä cua jɛ luny. Tëë rɛy thiec jiɛɛn kɛ pɛr rɛw kä ro̱diɛn. Ɛ pay raan pay yiëëd ɛ pay jiɛɛn ɛ pay kɛn wut Nuäär ɛ pay kɛn ɛ näk lɔr ɛ ba. Ɛn ɛmɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ mi gɔaa mi tuɔɔk rɛy kumɛ kä Gambɛla. Thilɛ thuɔ̱k mi latkɛ cäŋ ca ji̱ näk thil ram la diɛɛr kɛ ji̱. Mi nyuuthɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn Nuääri tëkdiɛn ci rɛy tëk dee la rɛy tëk ŋu kɛn tämɛ tëk ɛ da̱a̱n ti na Gambɛl kɛ jɛ. Ci tëk ɛmɛ naan dee thi̱n ɛ tëk mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ bi ram mi raan näk ba jɛ pal wee lɔrä ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ mi bɛc bɛc kä Gambɛla. Ram ni ti kɔn ti contribute ka thi̱n ka̱n kɛ kɛpä kä Gambɛla. Ɛ kɛ ta̱a̱dan li̱w na kɛ jɛ ko kɛn la kɛn yio̱w yuɔr piny ala bär te mi ci kɛn ɛ cɛp. Mɛn lät kɛn ɛ kiɛ cäŋ ci cɛp ɛ lät kɛn ni ciaŋ all the time. Ji̱n mi ci Nuäär ciɛ näk mi ci raan cɛ Nuäär ciɛ näk kä kɛ. Ɛ ba jɛ moc kɛ yio̱w ti ŋuan mi nyuth ɛ gua̱a̱n ɣöö ala la̱t yɛn kɛɛliw ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Tëkɛ nɛy ti kɛn kɛ rialikä ti bi kɛn kɛ go̱r ɣöö dee kɛn kɛ näk. Ala Gambɛla guiɛ jɛ ɛn ɣöö ci kɛn diɛɛr kɛ tëkɛ daan tëkɛ gaat Nuäär thi̱n. A Nuäär mɔ ti ci kɛ rialikä ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni kɛn ti kɔn diɛɛr kɛ tëk Nuäär mi kɛ rialikä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Gambɛla. Nɛmɛ go̱rɛ gueny mi gɔaa. Ɛn wut ɛmɛ mi ca lunyɛ ram kɛl mi tekɛ tet kä lia̱a̱dan ɛn li̱w kɛ gaat Nuääri. Kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tëë ka̱n kɛp ti rɛy Gambɛl ɛn tämɛ kiɛ rɛy kumɛ Gambɛl. Nɛ tɔ̱ kɛ nɛ te tuɔɔk lia̱a̱ Nuääri tuɔɔk ɛ tet kädiɛn. Nuääri thil mi la kɛn mal la tuɔɔk, Nuääri kɛ ji̱ mal kɛn ciaŋ. Duundɛ ɣöö kɛn la tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱rä. Ɛn täämɛ kua warɛgak mɛ kua ilɛ gɔ̱a̱r warɛgak wëë kä jɛn kumɛ duŋ Gambɛla kä dee kɛn guic thi̱n ɛn ɛmɛ gɔaa. Alamitu mɔ dee guic thi̱n ɛ gɔaa ramdan la president. Kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ promise, cɛ rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö bɛ la̱t ni mi la thuɔ̱k, bɛ la̱t ni mal, bɛ kam naath bɛ kɛ mat. Kä jɛn ɛ wakä mi lony kɛn kɛ. Nɛmɛ jɛn naan dee kɔn liŋ kɛ Gambɛla ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ lɛɛli, ca jɛ luny ɛn täämɛ. Kä luɔ̱ny jɛ nɔmɔ ci lɔc naath cɛ tɛth thi̱n, kɛ ta̱a̱dan ëë ci duɔth cua̱a̱t ci yiëëdɛ jiɛn kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛn täämɛ tuɔɔkä. Mi go̱o̱r ɔ ba jɛ rialikä kiɛ bä kɛn nyɔk kɛ mi guic kɛn ɛ gɔaa kɛ ta̱a̱dan ɛn li̱w nak jɛ Gambɛla. Duŋ mi ɛn Nuäärä mëëdan ëë näk raan ɛn täämɛ dee a bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dee a bɛc kɛ bɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ tin kɔn mi tëë ram ci rik ci la̱t. Duundɛ ɣöö kɔn nakä ni duer, everything is easy. Thilɛ mutually a fairness, thilɛ transparency kä Gambɛla. Ko ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n wala kɛn a gup ba ji̱ cu luny cäŋ yi raan yiëëdɛ bath ba bi ci mɔr bi raan gup, ba ji̱ free. Nɔmɔ ɛ too much kiɛ riɛk mi di̱i̱t mi go̱r ga Nuääri tin kä Gambɛla ko bi kɛn guic thi̱n ɛ nyɔk. Ko ci ŋuan ci kɛn dee wee wee nɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn daan ɛn go̱r ɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Gambɛla. Gambɛla cɛ te kä position mi gɔaa, cɛ te dee duɔ̱p ɛn gɔaa ni jɛn mɛn dee tik dee dhɛ thi̱n. Tëëkɛ path mi cɔɔt luɔt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn bia tekɛ mal ban jek mi dɔ̱diɛn. Bye bye.